Keluar belum 5 menit sudah roboh. Itu aja sih. Memang angin kencang mas tadi? Anginnya kencang. Hujannya deras? Belum mau jalan. Ada penumpangnya waktu itu? Gimana? Ada penumpangnya? Nggak ada. Penumpangnya di mana? Saya sendiri tadi. Sampean? Masuk ke kamar, kondisi sudah agak angin ya, belum angin kencang. Keluar belum 5 menit sudah roboh.